Karbi Anglong Labor Union Kalu Area Committee ahin pen Akimi District Committee aphan karcho amai kedengpon. Nijang Karbi Anglong District Karbi Anglong Labor Union Kalu Area Committee ahin pen Akimi District Committee atuma phan karcho pon amai kangipon. Labangso amai long kacepahem phupona ke hai chotro teron. Labangso amai long aluhi sarpo ang hoila ke Manof Kramsa Central Committee Kalu amai phu. Chitong dun pen Karbi Anglong Labor Union District Committee atuma phan an certificate lapen pohu pen archupon. Lapen labangso long mai phu Central Committee amai phu Manof Kramsa hin pen pherang ke atum ang no kaning jepon. Lapen Karbi Anglong Labor Union District Committee amai phi kabon ingtipia hin pen kapachini ponalan theke lapuson hinlo. Nili kamatha ke lapuhelo mane Manof Kramsa alangli Central Committee a President alangli kacipaduk alangli kabor ipon pen ajoksi nitum sorlo phanta mane Labor Union pen District a Committee po alangli nang jongpon lo lapen non eprang ansusi nitum sorlo hin penta Labor Union po bangke nitum pangtangpon po pusi cisipon lo. Sampai nang itu cerap ke klaim kita menjela sorlo song ahin pena Labor Union lo. Sorlo ahin pena bangke nitum ke klaim pon thekjia bangke mane Labor Union sorlo hin penta mane nitum kaci pangtangpon ni po bangke sorlo hin kopima kipo kisung dasin ni tumta celang pon po bangsi nili tan pon lo Non lang sunod iprang bang ji pinenga pon non nasional lang non tum swallow kaci pangrum lai kaci ki kaci thanan padu pon bom lo non lo patu pon tang non nitum kapadu pon tang ke mane long troksi laan lo aprangsi Karbi Rongsopi inglong birik lapen ako wang tulo incin langso lapen inglong birik lo lapen ako wang tulo dakolonga lo lapen ako tengara langso long kapre ke dinang itu kedam tuje bangke dolang noni tumphan bangke phajia tum do bom lo ni tumphan nang ke seng wang thapo bangke ni tumphan nang phabom lo no dasi non ni litum non kedam tuje bang tumpreng tan ni tumphan nang phalo lapen lang thata nang phalo tan ni tum kedam phansi chisik pon lo